Quand la ville est calme et paisible comme trop souvent, le shérif se livre à son passe-temps favori. Voici l'histoire de Sacapus. Salut Simona. Chère Simona. Oh, c'est maintenant que ça devient difficile. Tu es belle comme une abeille, non, une truelle, non, une mirabelle. Oh non, il faut que j'aille demander de l'aide à Rodrigue. J'y arriverai jamais. Rodrigue avait été à l'école, du moins plus longtemps que moi. Il aurait pu devenir un grand écrivateur de livres. Il avait beaucoup de succès auprès des femmes. On l'appelait le beau Rodrigue. Un jour, il s'attaqua au convoi de la Big West Bank. Tout avait été préparé avec soin. Malgré tout, un type l'avait reconnu. Il avait été dénoncé aux autorités locales et il dut se rendre. Sa carrière s'arrêta ce jour-là. Pour se faire oublier, il quitta le comté et vint s'échouer ici, au fond d'un vieux saloon. On le trouvait souvent à siroter des jus de carottes frelatés. Hé, Rodrigue ! Comment vas-tu, vieux Desperados ? Pas d'embrouille qui arrive. Si t'es venu, c'est pas pour me faire la cognette. Alors crache le morceau. J'ai besoin de tes talents d'écrivateur. C'est de la plus haute importance. C'est évidemment une mission top secrète. Je compte sur ta discrétion. T'as aucune chance avec Simona. Laisse tomber. Ça devrait t'aider à décuver ton jus de carotte. Alors, je suis allé chercher de l'aide auprès de Apukati, le vieux sage au sommet du Katupaka. Mais même la sagesse a un prix. Et encore une fois, j'allais de malchance. Mais ça va pas du tout. Dans l'autre sens, Apukati, dans l'autre sens. Il faut rattraper ça rapidement. Toi, pas contrarié à la nature, hein? Impossible de se battre contre les vents. Petit coyote perdre raison quand il court après secours. Je voyais plus qu'une seule solution. Simona, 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 ma bellissima. Simona, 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 je n'aime que toi. Simona, ça m'ennuie de te dire ça, mais tu piques. Ça fait longtemps que tu t'es pas rasé. Allez, ya, ya, allez, allez, oh, oh, allez. Cactus, laisse-la partir et prends ma vie à sa place. Simona, je t'aime. Je me sacrifierai pour toi. Shérif, vous êtes sympathique, drôle et tout ça, mais j'aime Cactus, son piquant et l'aventure. Ciao. Faut pas se laisser abattre, Shérif. Nous, on t'aime bien. Quand Coyote courir après Squaw, Coyote devenir aveugle comme la taupe.